Асқы сайманның ес алчөбінді пүнгі күнді үз культуры тұрызынды электричествіні қарытас жоғыл. Хиылғы кіргінірнің пісіне ташты пілтірі алдағы клуб саналча. Мұнды қайдығда сетіктін істір болза, орындағы тоқысылыр арығдан ағыс тартып, оданырға саданчалар. Угіл, екі неделі уже одыңна одан жүріс. Суғы босып тұсылы үшін, неме тұрбаларды суғы болызынды, неме качедарлар одың темнепшілер одан жүріс. Пазы болжауында жол, күйс бірде жол біздің. Ақшыда албей жүріс, неме, июль айдың зарплатызын алғыпсыз. Өрініске пүнгі күнді Хакасияда жылы күнді тұрып сұқынар. Аның арда культуры тұрызының жылығы бежің системіздің тоғындарға оңдай пар. Ше қысқының қаттық соқтары келзі. Хары дос жоқ керек келіспес. Олық тұсты ал үшөбі де орындағы да чұқтық жылар, клуб жоқ чұқтысты көрбен жылар. Август айды декаларды өсесті, өстіштіпті, Исафрон фалды өзірсікенір. Выбор алынданың включат болсықынар, выбор еткенді базуқ өзірсікенір. Ну, то есть, біздің задолыңыз ұғады көп немес беде алды. Ишкүш илік мұн. Ну, электриктерге ведет, ну, шарықшы ол, чтобы өзірімізге. И өзірімізгенер пермайдағы біздің деканы. Ну, ол, как бы, сельский советтің ғады пір линейді. Аны шын, ну, үшін өзірілбенер. Ну, и бюджет, конечно, асқынақ, шетпенже. Біз, конечно, ханжақшы келші. Прай салчы первый очередь там бешеп зарплаты. Түшчедің нажыл үлі күнері басталып зарлар. Соқ апсық алдаға балларға сайықтарын азынық теніп салды. Аға қозы культуры тұрызында аймық күржок тарап парылчалар. Ал жөбі прай пучетігілеріне сетіктін істергілі сұлтанып чабар сағысының идек чарасы пенже. Керек алыспызы, ал жөбінің депутаттары пастыры чонға айланып, Харыдасқа пос көзінің чедінергі сағыс бар. Итсі де нажыл үлі күнеріне амда ырық. Аның арда республика сарының полызы полырына, чон ізін-ізін өдек жетір бенже.